Channel YouTube, Kipoin Cerita, mempersembahkan kisah, Khitmir, penjaga 7 pemuda beriman Ashabul Kahfi. Di sebuah kota tua, yang ramai dan penuh istana megah, hiduplah seekor anjing kecil berwarna coklat keemasan. Namanya Khitmir. Tubuhnya tidak terlalu besar, tapi matanya jernih, dan hatinya penuh keberanian. Setiap hari, Khitmir berkeliling kota. Ia mengenali banyak orang, tapi ada 7 pemuda yang sangat ia kagumi. Mereka ramah, lembut, dan selalu berbuat baik. Pemuda-pemuda itu tidak sombong, seperti para bangsawan lain, dan mereka selalu menjaga kebenaran. Suatu hari, suasana kota menjadi tegang dan menakutkan. Raja yang berkuasa saat itu sangat kejam, dan memaksa rakyat menyembah berhala. Siapapun yang berani menolak, akan dihukum. Raja itu tidak segan-segan menghukum berat warganya, yang tidak mengikuti perintahnya. Dan tentu saja 7 pemuda itu menolak, karena mereka hanya ingin menyembah Tuhan Yang Maha Esa. Khitmir mendengar kabar itu, lewat percakapan orang-orang di pasar. Ia segera mencari para pemuda tersebut. Ketika akhirnya menemukan mereka, di sebuah taman yang tenang, Khitmir duduk diam, seolah ikut mendengarkan. "Teman-teman," kata salah satu pemuda bernama Yamliha, "kita harus melindungi iman kita. Raja tidak akan membiarkan kita bicara benar. Kita harus pergi mencari perlindungan." Pemuda yang lain mengangguk. Mereka tampak sedih, tetapi tekad di hati mereka sangat kuat. Melihat kegelisahan itu, Khitmir berdiri dan menggonggong pelan, seolah berkata, "Aku akan ikut. Aku akan menjagamu." Para pemuda tersenyum kecil. "Lihat, Khitmir ingin ikut bersama kita," kata seorang pemuda. Awalnya mereka ragu, karena perjalanan mereka sangat berbahaya. Namun Khitmir menunjukkan keberaniannya. Ia berjalan di depan, memastikan tidak ada orang mengikuti mereka. Kadang ia berhenti, menggerakkan telinganya, dan menunggu para pemuda mendekat, sebelum melanjutkan. Seolah-olah Khitmir tahu, bahwa perjalanan ini bukan perjalanan biasa. Setelah menempuh perjalanan panjang melewati pepohonan, bukit, gurun, dan jalan berbatu, mereka tiba di depan sebuah gua, yang tersembunyi, Gua Kahfi. "Di sini kita akan beristirahat," kata salah satu pemuda. Para pemuda masuk ke dalam gua. Khitmir berdiri di mulut gua, dan melihat sekeliling. Angin sore berhembus pelan. Tugas Khitmir jelas, menjaga sahabat-sahabatnya. Ketika para pemuda mulai berdoa dan meminta perlindungan, Khitmir berbaring di pintu masuk gua. Ia memandang keluar, menjaga siapapun yang hendak mendekat. Setiap kali ada orang atau prajurit yang melewati gua itu, Khitmir menggonggong menakutinya, agar tidak masuk ke gua. Padahal ia hanya seekor anjing kecil. Tetapi cinta dan keberaniannya, membuatnya tampak jauh lebih besar dari tubuhnya. Tak lama kemudian, para pemuda pun tertidur. Bukan tidur biasa, melainkan tidur panjang, yang Allah tetapkan untuk melindungi mereka, dari kejaran Raja Zalim. Tidur itu berlangsung bertahun-tahun, bahkan berabad-abad, 309 tahun lamanya. Selama itu, Khitmir tetap berada di posisi yang sama, seolah ikut tertidur sambil menjaga pintu gua. Tubuhnya terlentang dengan kaki depan menjulur. Dengan izin Allah, Khitmir juga dijaga dan dilindungi. Waktu berubah, musim berganti. Bukit di sekitar gua berubah warna berkali-kali. Namun Khitmir tetap setia di sana. Setelah waktu yang lama, cahaya pagi masuk ke dalam gua, dan para pemuda pun terbangun. Mereka mengira, baru tertidur beberapa jam saja. Khitmir berdiri sambil meregangkan tubuhnya, menggoyangkan ekornya pelan, senang melihat sahabat-sahabatnya bangun kembali. Para pemuda tersenyum melihat Khitmir. "Dia tetap di sini menjaga kita," kata salah seorang pemuda. Mereka pun keluar dari gua, terkejut heran janggutnya memanjang, dan melihat dunia telah berubah. Kota yang dulu dihuni raja kejam, kini sudah damai dipimpin oleh orang beriman. Kisah tentang 7 pemuda yang beriman itu, ternyata melegenda di tanah itu. Orang-orang sangat menghormati para pemuda Ashabul Kahfi, dan tak lupa merasa kagum pada kesetiaan Khitmir. Khitmir bukan hanya seekor anjing. Ia adalah simbol loyalitas, keberanian, dan cinta tanpa pamrih.